الزمان سأمضي، أجلو خبث الأرض، هو نفلي هو فرضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ustad, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Hai Subki, jhughân salèrana sè molja Al Ustad Muhammad Hasan, bân sadhâjâ para dewan asatid, para ulama, para kiyaè, para tokoh masyarakat, sè abdhina ta' nyebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para kiyaè, para ulama, para ustad, para tokoh masyarakat sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah. Èpalanjhâng omor dalam keadaan taat dâ' Allah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ fitnah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguan. Dan moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè istiqamah, sehingga bisa terros abimbing abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Amin ya rabbal. Ambu. Sanapa ghi' pukul 10, Pak? Pak. Ta' sobung sowarana bâgi bapak-bapak. Ca'èpon dalilla ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, ca'èpon. Dalilla lalakè' lebbi kowat dâri bâbinè', ca'èpon. Nèka èsebbhut ma' adâ' sè ajâwâb. Pak. Bapak sè bâgiyân ibu, Bu. Panjenengan sè bâgiyân ibu. Masya Allah, kira-kira terros napa lanjut? Terros napa lanjut? Terros napa lanjut? Walaupun ibu-ibu sè nyadâ' beb kan terros bân lanjut sami, Bu. Alhamdulillah. Tanya sakalèyan ghi' jawab para nyèng pakompak, berarti hadir è malem mangkèn ontong napa rugi? Bâdâna majlis kabhâghusân akadhi malem mangkèn ontong napa rugi? Tempat kabâdâ'ân è malem mangkèn ontong napa rugi? Alhamdulillah. Karena ontong hadirin nikmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat. Abdhina along-polong sareng ajunan sadhâjâ è ka'dinto tempat paparèng sè rajâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè'-sampè' Rasul sallallahu alaihi wasallam apessen ka sala sèttong sahabatta sè asmana Abdullah bin Mas'ud, "Ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan, khairun laka min itqi alfi raqabah." Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu ghellâ' ka sala sèttong sahabatta Abdullah bin Mas'ud, "Eh, Abdullah bin Mas'ud, toju'na bâ'na sakejjhâ' è majlis èlmo, toju' ghellâ' sakejjhâ' hadirin, toju' mungkin mon orèng ngajhi nèka palèng abit 2 jam, abit pon nèka. Sakejjhâ' toju' ghellâ' è majlis èlmo sakejjhâ', Pa'. Ta' napa sajjhâm atau sakejjhâ' ghellâ' toju' alèngghi, Pa', Bu'." Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Khairun laka," lebbi bhâghus ka bâ'na, ya Abdullah bin Mas'ud, daripada asadhekka, daripada ghellâ' memerdekakan 1000 budak, Pa'. Budak nèka, Pa', Bu', jhâman dhimèn, jhâmanna Rasulullah bâdâ budak. Budak nèka manossa, tapè sami sareng kèbân, artinya bisa dijual belikan, Pa', Bu'. Tapè mangkana kan ghellâ' orèng sè bisa memerdekakan, artèna èpamerdeka ghellâ' budak, èpamolja ghellâ' budak, dhâddhi orèng sè molja, sè merdeka. Saèngghâna budak nèka ta' bisa polè èjual belikan, Pa', Bu'. Sèttong budak nèka ghânjhârânna sowarghâ, Pa', Bu'. Sèttong ghânjhârânna sowarghâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kadhi ponapa mon 1000? 1000 budak èmerdekakan dhâddhi orèng sè merdeka. Mon sèttong bhâi ghânjhârânna sowarghâ, lalu kadhi ponapa mon 1000? Alhamdulillah. Oke, ghânjhârân ghellâ' bisa memerdekakan 1000 budak è kamma, Pa', Bu'? Hadirra abdhina sareng ajunan sadhâjâ è majlis èlmo. Hadirra abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghellâ' aghi-lèngghi nyarè èlmo. Nèka sanget molja dâri Allah, paparèng sè sanget molja dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè Allah aparèng khusus dâ' ommaddhâ Rasul sallallahu alaihi. Karena Allah nèka ta' pernah aparèng ka ommat-ommat sè laèn, Bu'. Allah nèka, Pa', ta' pernah aparèng ghânjhârân sè bânnya' ka ommat sè laèn, nèka ta' pernah. Padahal kalakowanna ommaddhâ Rasulullah sakonè', omorra ommaddhâ Rasulullah kèndhâ', ta' lanjhâng, Pa', Bu'. Laèn bân ommat-ommat dhimèn, Pa', Bu'. Ommat-ommat dhimèn nèka omorra èbuwân, omorra atosan. Mangkana mon padâ, mon ommaddhâ Nabi Allah Musa atau Nabi Allah Ibrahim dhimèn nèka, omor 100 matè, ghânèka matè lancèng, Pa', Bu'. Dhâri bânnya'na, dhâri lanjhângnga omorra. Tapè subhanallah, paghi' è akhèrat, ommaddhâ Rasul sallallahu alaihi wasallam lebbi bânnya' ghânjhârânna daripada ommat sè laèn. Lho, ma' bisa? Èngghi karena bânnya' bonus-bonus sè Allah aparèng ka ommaddhâ Rasul sallallahu alaihi. Pèra' alèngghi sakejjhâ', Pa'. Pèra' alèngghi sakejjhâ', Bu', è majlis èlmo ngollè ghânjhârân ghellâ'. Padâ bân orèng memerdekakan 1000 budak, bahkan lebbi bhâghus daripada asadhekka 1000 jhârân. Orè kaulâ atanya, Pa', Bu', è ka'dinto bâdâ'â sè asadhekka Vario? Bâdâ napa sobung? Asadhekka 5000 bhâi kèr-mèkkèr, ghi ta' ghi? Ghi ta' ghi? Nèka arghâna jhârân lebbi larang dâri Vario, Pa'. Abdhina bâri' nyabis Kakè Latfan, onèng Kakè Latfan? Kalabâ'ân, beliau ngobângè jhârân sèttong 40 juta. Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, alèngghina abdhina sareng ajunan sadhâjâ è mangkèn nèka, è tempat mangkèn nèka, alèngghi nyarè èlmo lebbi bhâghus daripada asadhekka 1000 jhârân. Berarti sanapa èbu juta? Sanapa èbu, saratos, bânnè jutaan polè, Pa', Bu'. MM-an, ghi ta' ghi? Asadhekka sèttong Vario bhâi ta' kowat. Rugi. Hadir è majlis èlmo, ontong napa rugi? Ontong napa rugi? Alhamdulillah. Ini nikmat sè pertama dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ èparèngè sehat. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ èparèngè ghellâ' bâkto kosong, saèngghâna bisa alèngghi è ka'dinto tempat. Ta' cokop ghellâ' pèra' alèngghi èsapora dhusana sareng Allah. Ta' cokop pèra' èsapora dhusana ngollè ghânjhârân sè luar biasa dâri Allah. Maka nèka nè'mat sè wajib abdhina sareng ajunan sadhâjâ sokor. Kira-kira napa, Bu? Kira-kira mon èberri' nè'mat sareng Allah senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Èparèngè nè'mat sareng Allah senneng napa ta' senneng? Pèrak napa ta' pèrak? Bhunga napa ta' bhunga? Alhamdulillah. Karena nè'mat nèka bânnè pèra' obâng, Pak. Rajhekkè nèka bânnè pèra' obâng, Bu. Èsapora dhusana nèka termasuk nè'mat. Èsapora dhusa sareng Allah nèka termasuk rajhekkè. Anapa sebab mon èsapora dhusana sareng Allah, napa polè sampè' sèdhâ dalam keadaan ta' andi' dhusa, maka pasti andi' jaminan bhâkal maso' ka sorga. Orèng maso' ka sorga nèka nè'mat, Pak. Sadhâjâ orèng è dhunnya pasti tojjhuwânna terro maso'a ka sorga. Ghi ta' ghi? Sè alèm, sè pènter, sè ta' pènter, sè ghântheng, sè jhubâ', sè raddhin, sè napa'a bhâi pakan, sè nakal, pagghun tojjhuwânna terro maso'a ka sorga. Ghi ta' ghi? Maka dengan napa ghellâ' jhâlânna? Jhâlânna yaitu ngajhi. Mangkana Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, sapa orèng sè atè alangka ghellâ' satu langkah è dâlem ghellâ' ajhâlân, sapa orèng sè ajhâlân, ajhâlân ka ka'emma, ghellâ' yaltamisu fihi ilman, ajhâlân ka sèttong tempat untuk nambâ èlmo, untuk nyarè èlmo. Maka napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam? "Sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Maka Allah bhâkal maghâmpang jhâlânna maso' ka sorga. Amin ya rabbal. Orèng ghellâ' maghâmpang ajhâlân untuk nyarè èlmo. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ maghâmpang ghellâ', ta' kèr-pèkkèran, "Oh, ngajhiyâ sèngko', oh, hadira ka majelis èlmo, oh, è dissa' bâdâ imtihanan," hadira dengan maghâmpang ghellâ' jhâlân, ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah bhâkal maghâmpang orèng ghellâ' untuk maso' ka sorga. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. Juga termasuk nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikmat ponapa, Pak, Bu? Nikmat sè aropa èlmo. Nèka jhughân nikmat, Pak. Nèka jhughân nikmat, Bu. Mangkana anapa èpabâdâ imtihan tojjhuwânna karna nyokkorè, nyokkorè nikmat sè èparèngè Allah, yaitu sè aropa èlmo. Èlmo nèka nikmat, Pak. Èlmo nèka jhughân nikmat, Bu. Lo, anapa ma' bisa nikmat èngghi? Karna è dâlem Al-Qur'an Allah adhâbu, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Songghuna Engko' ngangka' dâri bâ'na kabbhi orèng-orèng sè iman, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, bân jhughân èangka' dârâjhâddhâ orèng-orèng sè nyarè èlmo." Artèna napa? Orèng sè nyarè èlmo, atamba èlmona, èangka' sareng Allah dârâjhâddhâ. Èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah berarti èpamolja sareng Allah. Berarti mon molja nèka adalah Kaulâ tanya, Pak, Bu, kaulâ tanya, mon orèng ajunan, kèra-kèra ajunan saompamana èhormat sareng kalèbun, kèra-kèra senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Ajunan èpamolja sareng bupati, senneng napa ta' senneng? Ajunan èpamolja sareng gubernur, senneng napa ta' senneng? Èpamolja sareng presiden, senneng napa ta' senneng? Senneng, Beb. Anapa? Karna sifatta manossa nèka mon èpamolja Lalu kadhi ponapa, Pak, Bu? Kaontongan, kasennengngan di saat abdhina sareng ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah. Bânnè manossa polè sè mamolja, Pak. Bânnè manossa polè sè mamolja, Bu. Langsung Allah Subhanahu. Artèna napa? Sèttong nè'mat sè luar biasa. Di saat orèng ghellâ' èpamolja sareng Allah. Mon orèng bhâi èpamolja bân kalèbun senneng, èpamolja bân sami-sami manossana senneng. Lalu kadhi ponapa mon sè mamolja ghellâ' adalah orèng, adalah zat yang menciptakan manossa ghellâ'? Pasti cè' sennengnga, Pak, Bu. Sobung kasennengngan, kecuali ghellâ' kasennengngan abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa èpamolja sareng Allah Subhanahu. Kaulâ tanya, berarti èpamolja sareng Allah berarti nè'mat apa ta' nè'mat? Èpamolja sareng Allah nè'mat napa ta' nè'mat? Nè'mat napa ta' nè'mat? Alhamdulillah. Termasuk pasti cè' sennengnga, Pak, Bu. Sobung kasennengngan, kecuali ghellâ' kasennengngan abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa èpamolja sareng Allah Subhanahu. Kaulâ tanya, berarti èpamolja sareng Allah berarti nè'mat apa ta' nè'mat? Èpamolja sareng Allah nè'mat napa ta' nè'mat? Nè'mat napa ta' nè'mat? Alhamdulillah. Termasuk nè'mat nèka èlmo, Pak. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ ghellâ' potra-potrèna Sampè' ngaollè ghellâ' bintang pelajar nèka nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èhormat ollè hadiah, padahal hadiah ghânèka palèng sataon, 2 taon, 3 taon bhâkal rosak. Ghi ta' ghi? Tapè mon hadiah langsung dhâri Allah, nèka ta' pernah èlang polè, Pak, Bu. Hadiah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè aparèng hadiah langsung Allah, èpamolja sareng Allah, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Maka mon Allah sè aparèng, maka ta' kèra èlang polè, Pak, Bu. Alhamdulillah. Tanya, berarti èlmo nèka ontong napa ta' ontong? Orèng sè andi' èlmo ontong napa ta' ontong? Orèng sè andi' èlmo ontong napa ta' ontong? Alhamdulillah. Pentingnya èlmo, Pak. Orèng nyarè èlmo nèka, orèng nyarè èlmo nèka ta' harus mondhuk, Pak, Bu. Orèng nyarè èlmo nèka ta' harus mondhuk. Bâdâ èlmo sè ghellâ', sè bisa èsarè dengan cara mondhuk. Bâdâ èlmo sè èsarè kalabân ghellâ' saminggu sakalèyan. Bâdâ èlmo sè èsarè ghellâ' sataon sakalèyan. Bârâmma maksoddhâ èngghi? Abdhina sareng ajunan sadhâjâ hadir è ka'dinto tempat ngajhi pèra' sataon sakalèyan pèra' imtihanan. Nèka termasuk jhughân nyarè, tapè semakin bânnya', semakin sering, semakin segghut nyarè èlmo, maka jhân atamba ghellâ' dârâjhât dhâri Allah Subhanahu. Makana jhâ' sen-bhusen, Pak, Bu. Orèng nyarè èlmo nèka sobung bâtessa. Ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Minal mahdi ilal lahad." Orèng nyarè èlmo nèka bâtessa dhâri molaè lahèr sampè' è lahat, artèna sampè' sèdhâ, Pak, Bu. Buru adâ' bâktona nyarè èlmo. Oh, la towa, oh, la seppo, oh, la andi' kompoy, oh, la andi' ana', oh, la andi' binè, oh, la andi' nèka sadhâjâ. Nèka tidak ada batasan ghellâ' untuk nyarè èlmo. Bâtessa nyarè èlmo, ghellâ' pon abdhina sareng ajunan sadhâjâ bâdâ è kobhurân, nèka berarti pon sobung bâtessa, Pak, Bu. Anapa sebab? Karena kewajiban abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyarè èlmo. Makana Rasul sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslim." Sebagian riwayat, para' kalowarra mata arè, maka ta' ollè, haram hokomma, Pak. Kecuali ghellâ', kecuali lama, kecuali kita asolat. Contoh misalnya, ajunan marè asolat sobbhu. Pas asolat polè marè sobbhu, asolat napa? Asolat sunnah misalnya. Lastarè sobbhu haram hokomma. Anapa? Karena ghellâ' èlarang. Haram hokomma orèng asolat marè sobbhu. Padâ bân orèng marè asolat asar, pas asolat polè haram hokomma. Solat padahal bhâghus, tapè karena ta' ngangghuy ghellâ' èlmo, maka ibadahna bisa salah, Pak, Bu. Padâ bân orèng apowasa, powasa bhâghus napa ta' bhâghus? Powasa bhâghus napa ta' bhâghus? Powasa bhâghus, Pak. Powasa bhâghus, Bu. Tapè ternyata apowasa è tellasan. Powasa ghellâ' è tellasan Idul Fitri atau tellasan Idul Adha. Dhâri semangatta apowasa sampè' apowasa è tellasan. Maka hokomma apowasa ghellâ' haram. Artèna apowasa dalam keadaan ollè, padahal puasa ibadah, padahal puasa bhâghus, tapè karena ta' andi' èlmo, maka ibadahna bisa sah. Karena orèng nèka harus andi' èlmo, Pak, Bu. Dhimèn nèka Sayyidina Umar, Khalifah Sayyidina Umar nèka, di saat beliau dhâddhi khalifah, beliau setiap arè entar ka pasar, Pak, Bu. Rèng-cerrèngan è pasar. Napa ca'èpon Sayyidina Umar? "Eh, sapa orèng sè ajhuwâl, sapa orèng sè mellè, tapè ghi' ta' ngajhi èlmona ajhuwâl bân mellè, kalowar dhâri pasar. Entar ka masjid, ajhâr ghâllu." Bhender, Pak. Saèngghâna napa? Saèngghâna para sahabat nèka heran. "Ya Sayyidina Umar, anapa ajunan? Pa' bhender rèng-cerrèngan è pasar. Rèng-cerrèngan, orèng sè ajhuwâlân, sè ta' tao ka èlmona, orèng sè mellè, sè ta' andi' èlmo. Anapa ma' èusir sareng ajunan èpakon ka masjid ma' ghi' soro ajhâr?" Napa ca'èpon Sayyidina Umar? "Iyâ, engko' tako' orèng ghellâ' ajhuwâl dalam keadaan èharamaghi sareng Allah, bân engko' tako' orèng sè mellè dalam keadaan sala, kalowar dhâri syariat, haram hokomma, dhusa orèng rowa." Urusan jual beli, Pak, bâdâ èlmona, Pak. Bâdâ èlmona, Bu. Saèngghâna napa? Tidak ada penipuan. Ta' lècèk ghellâ' di dalam jual belinya. Makana Imam Syafi'i adhâbu, "Man arada dunya fa alaihi bil ilm." Sapa orèng sè terro ka èlmo, sè terro ka dhunnya, maka alaihi bil ilm, maka orèng ghellâ' harus andi' èlmo. "Wa man aradal akhirah," sapa orèng sè terro ka akhèrat, Syafi'i, Pak, Bu. Artèna napa? Èlmo nèka wajib, harus. Mangkana kodhu andi' abdhina sareng ajunan sadhâjâ èlmo. Èlmo napa? Palèng enten èlmo awudu. Èlmo napa? Èlmo asholat. Karena nèka kawâjibhân, Pak, Bu. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' bisa sholat kecuali awudu. Ta' bisa ghellâ' awudu kecuali onèng ka aèng. Aèng nèka halal apa haram? Dhu, Bib, ma' cè' sossana, Bib, odi' nèka. Lah, kan ghânèka kawâjibhân. Mangkana orèng ngajhi nèka kawâjibhân. Nèka parènta dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, parènta dâri Rasul sallallahu alaihi. Mangkana èdhâbuwâghi sapa orèng sè ibadah, ibadah polowan taon, tapè ghellâ' ta' andi' èlmo è dâlem ibadah ghellâ', artèna orèng asholat, tapè ta' onèng ghellâ', oh, ternyata bhâtal sholatta, oh, ternyata sè èangghuy ghellâ' rasoghânna mutanajjis, oh, ternyata aèngnga ghellâ' ta' teppa', aèngnga ghellâ' ta' soccè, artèna ibadah tanpa èlmo meskipun ratusan taon, maka napa ca'èpon para ulama, la khaira fi, adâ' kabhâghusân bagi orèng ghellâ'. Anapa? Karena tako' ibadahna sah. Karena kaulâ tanya, berarti èlmo nèka penting napa ta' penting? Jawab para nyèng pakompak, èlmo penting napa ta' penting? Èlmo penting napa ta' penting? Alhamdulillah. Karena ghellâ' Allah adhâbu, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Orèng sè andi' èlmo èangka' sareng Allah dârâjhâddhâ, Pak. Èpamolja sareng Allah dârâjhâddhâ. Èkasennengngè sareng Allah, èpamolja sareng Allah. Mangkana para ulama adhâbu, napa ca'èpon para ulama, manossa sè terro molja'a, mon terro molja'a nyarè èlmo, maka bhâkal èpamolja sareng Allah Subhanahu. Jhân atamba èlmona, oh, bân arè ngajhi, atamba èlmona, jhân èangka' sareng Allah dârâjhâddhâ. Oh, ngajhina bân minggu, maka bân minggu èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, maka jhân molja è ajunanna Allah. Oh, ngajhina bân taon, maka bân taon èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, maka jhân molja è ajunanna Allah Subhanahu. Semakin sering ngajhi, semakin sering ghellâ' atamba èlmona, maka jhân molja orèng ghellâ' è ajunanna Allah Subhanahu. Para ulama ghellâ' adhâbu, mon terro èpamolja'a bân Allah, jhâu-jhâu ghellâ' ka èlmo. Jhâu-jhâu ka para ulama, jhâu-jhâu ka orèng-orèng soleh, jhâu-jhâu ghellâ' ka para kiai-kiai. Anapa sebab? Karena di saat abdhina sareng ajunan sè semma' dâ' mereka-mereka, abdhina sareng ajunan sè bhâkal atamba èlmona. Saèngghâna dengan atamba èlmo, maka bhâkal atamba dârâjhâddhâ è ajunanna Allah. Dârâjhât atamba, berarti jhân molja è ajunanna Allah. Alhamdulillah. Penting nyarè èlmo, Pak. Penting nyarè èlmo, saèngghâna napa? Saèngghâna èlmo ghellâ' bisa nambâ, bisa mamolja abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Alhamdulillah. Kaulâ tanya, kira-kira orèng kanto mon èpamolja bân Allah senneng napa ta' senneng? Orèng ranyèng, orèng kompak mon èpamolja bân Allah senneng napa ta' senneng? Kira-kira mon ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Insya Allah. Tapè penting, Pak. Tapè bâdâ sè lebbi penting, Bu. Èlmo lakar penting, lerres. Orèng sè andi' èlmo lakar molja, lerres. Tapè bâdâ peringatan laèn dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa peringatanna? Ghellâ' Allah è dâlem Al-Qur'an adhâbu, Pak. Allah è dâlem Al-Qur'an adhâbu, Bu. Napa ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum." Allah nyebbhut sè partama kalè adalah iman. Allah ta' nyebbhut sè partama kalè adalah èlmo. Napa ca'èpon para ulama, seakan-akan Allah nèka aberri' onèng. Allah nèka memperingati. Allah nèka aberri'â tao. Èlmo lakar penting. Orèng sè andi' èlmo dârâjhâddhâ èangka' bân Allah, èpamolja sareng Allah lakar èngghi. Tapè bâdâ peringatan laèn. Napa ca'èpon Allah ghellâ' è dâlem Al-Qur'an, Allah sè nyebbhut partama iman. Artèna napa? Orèng sè andi' èlmo, tapè ta' andi' iman ka Allah, maka èlmo ghellâ' ta' samporna, Pak, Bu. Maka èlmo ghellâ' ta' dhâddhi molja, Pak, Bu. Maka èlmo ghellâ', na'udzubillah min dzalik, justru bisa majhâu dâri Allah Subhanahu. Mangkana èdhâbuwâghi, "Manis izdada ilman, wa lam yazdad tuqan." È sabâgiyân riwayat èdhâbuwâghi, "Wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallahi illa bu'da." Sapa orèng sè atamba èlmona, atamba ghellâ' èlmona, jân alèm, jân pènter, tapè ta' atamba taqwana dâ' Allah, tapè ta' atamba imanna ka Allah, maka sè atamba dâri orèng ghellâ' adalah jân jhâu dâri Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Kèra-kèra mon jhâu dâri Allah, kèra-kèra salamet napa ta' salamet? Jhâu dâri Allah, salamet napa ta' salamet? Jhâu dâri Allah, salamet napa ta' salamet? Na'udzubillahi min dzalik. Karena jhâ' sampè' orèng andi' èlmo justru jân jhâu dâri Allah. Atamba èlmona justru jân jhâu dâri Allah, na'udzubillahi min dzalik. Anapa sebab? Karena ghellâ' ta' andi' iman. Èlmona tidak didahului dengan iman. Èlmona tidak didahului dengan takwa dâ' Allah. Saèngghâna èlmo ghellâ' bhâkal ngèbâ orèng ghellâ' jhâu dâri Allah Subhanahu. Karena èdhâbuwâghi, "Lau kana lil ilmi min dunit tuqa syarafun, lakana khairu khalqillahi iblis." Seandainya èlmo tanpa bâdâna takwa dâ' Allah bisa mamolja ka orèng sè andi' èlmo, maka niscaya palèng moljana makhluk Allah adalah iblis, Pak, Bu. Anapa sebab? Karena iblis nèka alèm. Alèm iblis nèka, Pak. Alèm nèka iblis, Bu. Bahkan èdhâbuwâghi iblis nèka lebbi alèm dâri malaèkat. Alèm iblis nèka. Pènter iblis nèka, Pak, Bu. Tapè anapa? Ghellâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èusir dâri sorga karena ghellâ', karena mengandalkan èlmona daripada takwa ka Allah. Ta' iman ka Allah. Èpakon sareng Allah, ta' taat ka Allah. Èpakon sareng Allah, ta' taat ka Allah. Mangadâ' ghellâ' èlmona. Saèngghâna napa? Èusir sareng Allah. Na'udzubillahi min dzalik, dâri kamma? Dâri sorghâna Allah. Ngatè, ngatè, ngatè. Orèng andi' èlmo nèka tè-ngatè, mon ta' atamba ghellâ' takwana dâ' Allah, bisa, na'udzubillah min dzalik, èlmo ghellâ' bisa majhâu dâri Allah Subhanahu. Karena nèka tugas penting. Tugas penting para ustad, tugas penting para kiai, tugas penting para ustad, para ulama, tugas penting para habaib sè andi' santrè, jhâ' pèra' ajhâri èlmo santrè ghellâ'. Tapè ajhâri dâri kènè' untuk takwa ka Allah. Kadhi ponapa carana iman ka Allah? Saèngghâna napa iman ghellâ' bisa ngèbâ èlmo ghellâ' dhâddhi manfaat. Tapè mon pèra' èlmo, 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 pènter, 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 akhèrna na'udzubillahi min dzalik, èlmo ghellâ' ta' bisa masalamet imanna, justru na'udzubillahi min dzalik, èlmo bisa majhâu dâri Allah Subhanahu. Sebab karena mon la èlmo, Pak, orèng nèka mon la andi' èlmo, pas lebbi ghellâ' daripada imanna ka Allah, èlmona lebbi bânnya' daripada takwana ka Allah, maka èlmo ghellâ', na'udzubillah min dzalik, ta' manfaat, Pak. Bahkan bisa madhâddhi sombong, Pak. Bisa madhâddhi sombong, Bu. Orèng sè andi' èlmo nèka, mon ghellâ' èlmona tidak didahului dengan iman ka Allah, bisa lebbi sombong dâri orèng sè kaya, Pak, Bu. Èlmo. Napa yang terjadi ghellâ' ka Iblis? Anapa Iblis ma' sombong? Bânnè karena kaya, Pak. Anapa Iblis ma' sombong? Bânnè karena kaya, Bu. Tapè anapa? Karena apa? Ngrasa alèm. Lebbi molja sèngko', lebbi alèm ko', lebbi, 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 lebbi. Saèngghâna ghellâ' apa ngrasa sombong. Anapa sebab? Karena ghellâ', karena imanna tidak didahulukan daripada èlmona. Na'udzubillahi min dzalik. Makana kaulâ tanya, berarti orèng mon andi' èlmo tapè ta' andi' iman, èlmona rosak napa ta' rosak? Rosak napa ta' rosak? Rosak, Pak, Bu. Mangkana mon ajunan terro mamondhughâ pottrana, mon ajunan terro ghellâ' mamadrasa'a pottrana abâs, abâs sè ka'emma bânnè abâs sè alèm, Pak. Bânnè abâs sè alèm, Bu. Napa ca'èpon Imam Hasan Al-Basri, "Wa la taghrur bi kathratil ilm, famadza laki Bal'am bin Ba'urah." Ca'èpon ghellâ' Imam Hasan Al-Basri adhâbu, "Jhâ' tertipu dengan bânnya'na èlmo." Oh, nèka alèm, Bib. Oh, nèka nga' nèka, Bib, nga' nèka, jhâ' tertipu. Nèka dhâbuna Imam Hasan Basri. Jhâ' tertipu dengan bânnya'na èlmo. Anapa sebab? Karena pon bâdâ contona Bal'am bin Ba'urah. Bal'am bin Ba'urah nèka alèm, Pak. Bahkan èdhâbuwâghi è dâlem Al-Qur'an. Allah acarèta tentang Bal'am bin Ba'urah, alèm Bal'am bin Ba'urah nèka. È jhâmanna Nabi Allah Musa alèm, bahkan dâri alèmma sampè' èangka' sareng Allah dhâddhi nabbhi. Alèm. Luar biasa alèmma, pènterra, masya Allah. Ampon dâlem keadaan ta' ngibâ iman. Anapa sebab? Karena ghellâ' èlmona èpangadâ' daripada iman ka Allah. Èlmona èpangadâ' daripada takwa dâ' Allah. Saèngghâna èlmo ghellâ' ta' masalamet. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana napa mon terro mamondhughâ, masakola, apotrana jhâ' ngabâs onèka alèm, bhunten. Tapè abâs kadhi ponapa ghellâ' takwana ka Allah. Onèka takwa, Bib. Kocè' tako'na ongghu ka Allah. Wara', masya Allah. Tako' ongghu nèka ka Allah. Takwa. Tapè abâs kadhi ponapa ghellâ' takwana ka Allah. Onèka takwa, Bib. Kocè' tako'na ongghu ka Allah. Wara', masya Allah. Tako' ongghu nèka ka Allah. Takwa ongghu, imanna luar biasa nèka ka Allah. Pasèra abâi, Pak. Meskipun ta' patè alèm bâdâ è dhisa misalnya, tapè tako' ongghu ka Allah. Pamondhuk pottrana abdhina sareng ajunan sapanèka orèng ghellâ' bhâkal manfaat, insyaallah, dhunnya akhèr. Mon sè nyapos onèka alèm. Onèka alèm. Tapè takwana sobung ka Allah. Tapè na'udzubillahi min dzalik, imanna sobung ka Allah. Maka na'udzubillahi min dzalik. Na'udzubillahi min dzalik. Pottra-pottrè abdhina sareng ajunan sè pèra' èpakowat èlmona, tapè ta' èpakowat iman dâ' Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Penting, penting. Anapa? Karena samangkèn orèng dhâng-kadhâng pèra' ngabâs èlmo. Ta' ngabâs imanna, ta' ngabâs takwana. Mangkana abâs, Pak. Pasèra abâi orèngnga. Pasèra abâi orèngnga. Onèka Habib, onèka Ustad, onèka Kiyaè, onèka keturunanna fulan, onèka na' potona fulan. Tapè mon takwana bân imanna ka Allah sobung, maka jhâ' pernah pasemma' pottra-pottrè abdhina ka orèng ghellâ', Pak. Bhâkal ta' salamet. Na'udzubillahi min dzalik. Karena sè bhâkal masalamet iman. Sè bhâkal masalamet abdhina sareng ajunan sadhâjâ takwana dâ' Allah. Imanna kowat, takwana kowat, bhâkal salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon bânnya' contona, Pak. Bânnya' Bal'am bin Ba'ura ghellâ' pon alèm luar biasa. Ghellâ' Iblis alèm, sobung makhluk sè lebbi alèm daripada Iblis. Tapè anapa sebab ghellâ'? Ma' na'udzubillahi min dzalik, mereka kabbhi kalowar ghellâ', èusir sareng Allah dâri sorghâ. Sè Bal'am bin Ba'ura matè dalam keadaan su'ul khatimah. Anapa sebab? Karena ta' mangadâ' èlmo, ta' mangadâ' iman, bân ta' mangadâ' takwa dâ' Allah Subhanahu. Nèka penting jhâman samangkèn. Dhâng-kadhâng orèng nèka lakar sè nyabâs èlmona, oh, nèka èlmo. Oh, nèka bânnya' santrèna. Oh, nèka nga' nèka, bhunten, jhâ' abâs ka nèka, Pak. Jhâ' abâs, Pak. Sobung jaminan. Orèng sè alèm nèka bhâkal masalamet, sobung jaminan, Pak. Sobung jaminan. Oh, Bib, nèka kan pottrana fulan. Oh, Bib, nèka kan na' potona fulan. Allah pon acarèta è dâlem Al-Qur'an, kadhi ponapa ghellâ' Kan'an, pottrana seorang nabbhi, Pak. Pottrana seorang nabbhi, Bu, di saat salah ka Allah, bân Allah èusir. Meskipun pottrana nabbhi, Pak. Mangkana jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ, "Oh, Bib, nèka kan pottrana fulan, Bib. Oh, nèka kan na' potona nèka, Bib." Selama orèng ghellâ' salah ka Allah, selama orèng ghellâ' ta' kowat imanna ka Allah, selama orèng ghellâ' ta' takwa ka Allah, na'udzubillah min dzalik, jhâ' pernah tèro, Pak. Jhâ' pernah ghellâ' pamondhuk pottra-pottrè abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Pasèra abâi orèngnga? Pasèra abâi è dâlem Al-Qur'an? Kadhi ponapa ghellâ' Kan'an, pottrana seorang nabbhi, Pak. Pottrana seorang nabbhi, Bu, di saat salah ka Allah, bân Allah èusir. Meskipun pottrana nabbhi, Pak. Mangkana jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ, "Oh, Bib, nèka kan pottrana fulan, Bib. Oh, nèka kan na' potona nèka, Bib." Selama orèng ghellâ' salah ka Allah, selama orèng ghellâ' ta' kowat imanna ka Allah, selama orèng ghellâ' ta' takwa ka Allah, na'udzubillah min dzalik, jhâ' pernah tèro, Pak. Jhâ' pernah ghellâ' pamondhuk pottra-pottrè abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Pasèra abâi orèngnga? Pasèra abâi orèngnga? Anapa sebab? Karena jaminan abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâkal salamet dhunnya akhèrat di saat iman bân takwa kowat ka Allah Subhanahu. Makanya sekali lagi, èlmo tanpa iman rosak napa ta' rosak? Èlmo tanpa takwa rosak napa ta' rosak? Orèng sè andi' èlmo, alèm, pènter, tapè ta' kowat imanna ka Allah, rosak napa ta' rosak? Na'udzubillahi min dzalik. Tapè mon nemmo ghellâ' orèng sè la alèm, luar biasa, alèm. Alèm pon, masya Allah, atamba ghellâ' imanna bân takwana kowat ka Allah, maka dhuli-dhuli pamondhuk ka orèng ghellâ'. Oh, Bib, nèka alèm, Bib. Masya Allah, nèka èlmona, Bib. Imanna jhughân, masya Allah. Takwana jhughân, masya Allah. Maka dhuli pamondhuk ka orèng ghellâ'. Maka insya Allah pottra-pottrè abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâkal salamet dhunnya akhèr. Kira-kira jelas napa jelas? Paham napa paham? Berarti èlmo penting napa ta' penting? Èlmo penting napa ta' penting? Iman penting napa ta' penting? Takwa penting napa ta' penting? Alhamdulillah. Èlmo tanpa bâdâna takwa dâ' Allah, maka èlmo ghellâ' bhâkal rosak. Jhughân sabhâligghâ, Pak, orèng pèra' takwa ka Allah ta' andi' èlmo, padâ bân ghellâ' orèng pèra' ibadah malolo tapè ta' andi' èlmo, maka ta' bisa jhughân ibadahna bhâkal sala. Artèna napa? Takwa, iman harus andi' èlmo, èlmo harus bâdâ iman ka Allah. Saèngghâna iman bân takwa, iman bân èlmo harus dua-duanya ajhâlân. Ta' bisa orèng pèra' mèrè iman malolo, mèrè takwa malolo, ta' nyarèya èlmo, ta' bisa, Pak. Atau sabhâligghâ orèng nyarèya èlmo malolo ghellâ', ta' nyarèya takwa bân iman ka Allah, ta' bisa. Artinya harus disarè dua-duanya, dicari dua-duanya, dituntut dua-duanya. Ghellâ' saèngghâna èlmo bân iman, abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa menjalankan keduanya, bhâkal salamet dhunnya akhèr. Amin ya rabbal. Putra-putri abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi putra-putri sè solihin solihat. Putra-putri abdhina sareng ajunan sadhâjâ pasalamet dhunnya, dhâddhi putra-putri sè solihin solihat. Putra-putri abdhina sareng ajunan sadhâjâ pasalamet dhunnya akhèrat. Putra-putri abdhina sareng ajunan sadhâjâ paghi ngollè syafaat. Syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ rèng seppo sè èkabhunga sareng Rasulullah. Dhâddhiyâ rèng seppo sè bisa adidik putra-putri kalabân didikan Rasulullah. Moga-moga abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ rèng seppo sè bisa mabhunga Rasul dhunnya akhèrat. Bisa ngollè syafaat Rasul sallallahu alaihi wasallam dhunnya akhèrat. Moga-moga paghi abdhina sareng ajunan sadhâjâ èpapolong sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam dhunnya akhèrat. Bisa ngolatè Rasul sallallahu alaihi wasallam è dhunnya qoblal akhirah. Moga-moga paghi maso' sowarghâ abhâreng sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa kama nawa salafuna shalih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وأدخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم أصلح لنا شأننا كله. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا يا أرحم الراحمين. ربنا، ربنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan, moga-moga dhâddhiyâ manfaat, khususnya dâ' abdhina bân dâ' ajunan sadhâjâ. والعفو منكم، ثم السلام عليكم.